Eskoltu Vise-Ministru Komérsiu no Indústria xoke motór ida iha ponte foun Comoro, rezulta motór refere monu tun ba ponte okos, no vítima na'in-rua ne'ebé kondús motór ne'e sofre kanek grave, deskonfia eskoltu ne'e kondús karreta ho kondisaun lanu. Akontesimentu ne'e akontese iha domingu madrugada, loron 1 fulan Juñu tinan 2025, iha área Delta 3, ponte foun Comoro, Dili, husi vítima na'in-rua ne'ebé hetan xoke ne'e na'in ida liman tohar. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes informa, husi asidente iha ponte foun ne'e, rezulta vítima na'in-rua hetan kanek, ida kanek grave no ida seluk liman tohar. No enkuantu tránzitu tun kedas ba terrenu, no fó atendimentu rekolla dadus, no vítima na'in-rua evakua kedas ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Enkuantu suspeitu daudaun ne'e asegura iha Komandu Munisípiu Dili, hodi submete ba Ministériu Públiku atu halo prosesu kontinuasaun. Iha kazu asidente ida iha Ponte 3, rezulta vítima rua kanek, vítima ida kanek grave, vítima ida ninia liman tohar. Ne'ebé iha asidente ne'e ita-nia ekipa tránzitu investigasaun sira tun kedas iha terrenu, sira halo atendimentu kedas, asegura kedas ona ba iha fatin asidentes. Vítima mós ita evakua hotu ona ba iha Hospital Guido Valadares, sira halo tratamentu. I suspeitu sira ita durme asegura iha Komandu Munisípiu Dili. Ita sei iha prosesu hela tanba ita seidauk hatene identifika katak sira lanu, maibé ita iha prosesu hela halo identifikasaun hela ba sira-nia kondisoens. Ya, evidénsia ne'e ita asegura hotu ona iha ne'e, i ita submete ba iha prosesu. Membru sira iha kanek uitoan iha sira-nia isin-lolon hanesan nia hasan. Mas ita foti hotu sira ona, ita-nia tránzitu investigasaun sira foti ona sira, ba halo identifikasaun, sira asegura sira-nia evidénsia, i prosesu ita rejista ona iha Ministériu Públiku. Inklui mós vítima sira. Inklui vítima sira. Agora vítima na'in-rua nafatin sei halo tratamentu iha Hospital Guido Valadares. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.